Iyo ka bacanai, ah? Iyo, Mak. Lai barani, ah? Lai, Mak. Tapi basunek sakik dah, Mak. Den mah tahu deh. Wah, ang nak basunek, ang tanyo lo ka den. Awak tanyo se dulu. Kok maha bana beko biayanyo? Lah pai rayo haji se ang basunek lai. Amak kan lai manarimo jujur tu, ah. Eh, lamo bana, Mak. Malu den jo kawan-kawan, Mak. Kawan-kawan den lah basunek kasadonyo, eh. Iyolah, tu juo kan dibayia, Mak ado pitih kini tu. Antah kok namo pakai daun karisik ado bayia. Eh, tanyo se lu. Ah, jadi awak tanyo se lu lah. Eh, lah sepi bana job ni mah. Ado urang masunek jawab dah. Ya, makan jo garam deh. Ha, tu je Pak Mantari tu ah. Alai agak langang ni bantuaknyo. Awak tanyo se lah dulu lah. Ah, tadi, Mak. Permisi, Pak. Eh, iyo, duduak, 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 duduak. Kok ang manangih tu, ang? Awak sonso dari kini lo, Mak. Biasonyo kalau urang basunek tu, setelah basunek kan manangih tu, Mak. Ha, kini awak manangih dulu. Beko siap basunek, ha, tingga galak se lai. Ah, Pak, ka batanyo se dulu, Pak. Kiro-kiro biaya basunek tu bara, Pak? Kok lai tagayuang dek kami, Pak? Ah, kalau basunek jambo ko, Bu, ado duo macam, Bu. Ado basunek secaro tradisional, ado basunek secaro modern. Jadi duo macam? Yo. Ah, kalau tradisional tu baa bantuak itu? Ah, kok tradisional ko murahnyo, Bu. Hah? Basunek cukuik jo pisau sajo. Biaya murahnyo, kalau dak ado pitih, bisa jaminan PKB, kok dak surek tanah ibu doh. Bisa. Kalau secara modern, Pak? Ah, kok secara modern ko, Bu? Yo. Ibu bisa jadi jarak jauah. Ibu kiriman se foto barang anak ibu ko, baa bantuak spesifikasi lengkapnyo. Ah, ibu kirim se lewat email, dak lewat Bluetooth. Bisa. Ah, tapi sesuai tadi, risiko gadang tadi. Kami dak ado asuransi tu, Bu. Kalau misalnyo beko ibu salah kirim, salah kirim email atau salah kirim Bluetooth, kirim ka dokter lain nak kambo tu. Ah, barang anak ibu ilang, kami dak ado garansi doh. Eh, amuah anak ibu dak babarang. Ah, kami ado garansinyo, kalau seandainyo di dalam pengiriman tu sinyal ilang ko. Ah, atau lecek-lecek barang anak ibu. Ado garansi yo, kami agiah ubek merah salamo sabulan. Tu bako ambo ka rumah ibu untuak mangganti parban duo kali sahari. Sahari, yo. Ah, tu ado garansi ciek lai. Kalau barang anak ibu ko rusak, dak babantuak lai, lah cayia bantuak. Iyo, iyo. Ah, tu ado garansi yo. Itu tu kami tuka jo barang baru. Oh, baru, iyo, iyo, iyo. Tapi barang baru ko pre-order. Maksudnyo, Pak? Pre-order, pre-order. Bapasan tu. Ah, bapasan tu dak ado di Indonesia doh. Di Brazil ambo pasan. Bara lamo, Pak? Ah, itu dak lamo doh, sabanta nyo. Ah, bara tahun? 2 tahun. Kalau Ah, bisa, bisa, bisa bulan dapek. Bara tahun? 2 tahun, Pak. Eh, lamo bana, marano tak ado tu, Pak? Iyo, baa lai, Bu, bantuak itu lo risiko nan tangguang anak ibu dah nah, pajak tangguang menang bantuak itu dah nah. Ah, sudah tradisional salah. Ah, kalau tradisional mah gampang ko, ambo ado alah dah, sakali catuak, ah, selesai. Ambo ko bersertifikat internasional ko. Bara kali lo tu karek tu, Pak? Kalau karek tu mah sakali nyo. Kok acok-acok bana abih bunyuang tu, Bebo? Kawan awak ado, Pak, ampek kali karek. Hanyo karek, tumbuah karek liak, tumbuah karek liak. Ah, ma bisa bantuak itu, diang kecek rumpuik bantuak karek tumbuah, karek tumbuah. Sakali karek nyo, bantuak itu abih dah barang nyo. Ah, tu basunek tu bara ari tu, Pak? Ah, kok basunek ko mah 4 ari nyo, Bu. 4 ari lamo lah, anak ka sakolah ko. Ah, ado solusi ambo. Bisa cegak anak ibu sahari. Tapi amuah barang anak ibu ambo setrika listrik. Eh, jan, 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 lai. Babini, gai. Ah, tu basunek tu bara lamo tu, Pak? Ah, kok basunek ko sabanta nyo, Bu, 5 minik basunek ko salasai. Patang ko ado urang ka basunek jo ambo 300 urang. Sakali sunek dek ambo nyo. Sambia balari, trrrr. Ah, dah dek ambo tadi. Jan ragu ibu jo ambo lai. Ah, tu dah sudah lah. Ah, tu ibu nio basunek bilo ko? Ah, bisuak pagi. Eh, kok bisuak pagi, schedule ambo padek, Bu. Ambo bisuak pagi pai ka Prancis, nyunek urang duo urang. Tu nyunek urang? Iyo. Tu siang lah ka pai do ka Amerika. Nyunek urang juo? Dak urang lo lai doh. Ha. Jawi. Oh. Ambo ko spesialis sunek. Ha. Apo se lah, patang ko se di Atlantika. Ha. Tahu Atlantika? Yang di Kutub Utara tu. Iyo, iyo, iyo. Ha, beruang kutub ambo sunek. Beruang? Ha, iyo. Dak urang se doh, spesialis sunek. Ko sunek dak? Ah, iyo, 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 iyo. Langsung, langsung, kini se. Ha, langsung kini. Pai situ lu. Eh, eh, tunggu lu. Ah, awak cek kejiwaan lu, awak cek tensi. Iyo, Pak. Tekanan darah, segalo macam, dicek dulu. Iyo, Pak. Kalau jo mentari-mentari profesional ko, bantuak iko ko. Iyo, Pak. Cek dulu. Ah, cek dulu. Ko manga ko? Ko manga kini ko? Musik dangdut, Pak. Eh, salah buah, eh. Dak bakecek ambo dari tadi doh. Pak, sumbarang se. Tunggulah, aku nah, eh. Ya, iyo, latak di samo, eh. Aku masih, aku lah di siko dak ado pagawai ko. Ayah. Ah, normal. Normal, Pak. Normal. Jantuang, Pak? Jantuang, paru-paru, limpo, usus normal lah. Normal, Pak. Tapi darah agak kurang pergerakan awak. Oh. Mato, Pak? Ciek-ciek lo. Iyo, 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 Pak, iyo, Pak. Ko darah ndak merah? Ndak, Pak. Ko darah batang tu. Coklat, Pak. Patuiklah agak asiang lo peredarannyo. Kadang-kadang darah biru, Pak. Nah, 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 yo. Sembarang, sembarang. Alun lai nampak lo. Ah, dicek lu. Ko lai dak ado stroke untuak ko doh. Oh, lai dak ngek doh. Mato, mato. Mato. Ah, mato kan, eh? Lancar, lancar. Tagak, tagak. Bara bulan ko? 3,5 bulan, Pak. Oh, 3,5 bulan. Bagus, bagus, bagus. Iko, ah. Ah, ah. Iko bisuak baru siap malatih, Pak. Oh, sapatuik lah. Lah, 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 lah. Ah, siap, siap, lah. Iko, Pak, dah. Pak. Duduak, ah, siap, ah. Ibu tunggu di siko ya, Bu. Doaan, lancar anak ibu sunek. Pak. Pak. Baco doa lu. Ado pesan-pesan terakhir anak ibu. Pak. Jan manangih. Oh, rileks, rileks, santai. Badoa, badoa. Kalau mati, Pak, kambiang awak jan dijua, Pak. Yo, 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 yo. Dah aja lu, betul banyak-banyak lu. Badoa. Astagfirullahaladzim, Pak. Eh, gagal, Pak. Mak, kadang iko ketek ko, mo. Abih barang, Pak. Di Amerika jawi jiko mo sunek ko. Nyo lah ketek, nyo basunek juo, tapi nyo basunek juo, ah. Astagfirullahaladzim. Tunggu sabanta. Ibu tunggu di siko ya, Bu. Aku tengok sama. Buka lah dari tadi deh, buka lah. Alun deh, karek deh, oi. Oi, karek mano punyo anggo dak tandok yo. Tunggu sabanta lu. Alah, bara umua anak ibu, Bu? Ah, 50. Dak tandok jo pisau doh. Kenapa tuh? Gali, Pak, gali, Pak. Tabaliak, Pak, tabaliak, Pak. Ulua, Pak. Ulua, Pak. Karek. Apo ko? Bara umua ko, karek-karek, ah. Tandok-tandok lah, ha. Apo punyo anak ibu ko, Bu? Dak tandok biko doh. Gilo, Pak. Kayu sinso deh ko. Weh, tunggu, eh, kama lari, eh. Oi, manga! Oi! Turun, anak! Oi, turun, anak! Anak, turun! Turun, anak! Turun, ayah! Lari, ang.